Michael in ji anei jou, kum 10 jou ho ahin, cha numei khat jong ahin nei lhon in, achanu min chu Lily asah lhon in, amanin jong Lily hi genthei tah a ahin khoukhah lhon jeh chun, ngai jong angailu lhon in, it jong a-it lheh jing lhon in ahi. Hiti chun, phat le nikho achal bang in, Lily jong kum 8 alhin na ding anai phat in, Michael ajinu hin ajipa jah chun, Ahipoi, tuchung hi ichanu jong kum 8 alhin na birthday jong ahitan, tun la anai cheh cheh tan, apite kho langa che u hitin, birthday hi kamang khom hite. Apite toh thakhat na iman khom ule, aman jong nomsan tin. Chule aman jong apite kho chenna amu kha lou lai ahi jeh in, hilang joh a chu iman diu ham, tin adong tan ahile, ajipan jong phat chomkhat chu agel in, ajinu in akichen jou a patna a-it a, anung sanga che ding sei kha louva, achanu birthday ni a ahin sei phat na chun, aman jong agel le, apite toh thakhat na birthday manpi ding chu alung ahin gel lhan. Michael in jong, Henge, chuti ahi a ahile, Lily apute le apite chu hetsah hite, tin, amanin jong apite hetsah ding atin, ahinla thinglhang lang ahi jeh chun, amun agamlhat toh ahile network aum lou jeh in, lekha chu ana thot lhon in, amanin jong lekha chun, Jing le kahung lhon ding ahin, kachanu birthday manga hilang mun lang chu kahin jot lhon a, kachanu birthday iman khom diu ahi, tin lekha peh a chun ajih lhon in, apite chu athot doh lhon tan ahi. Hiti chun, ajing ahin lekha mama ahong kit in, Michael le ajinun jong lekha chu asim lhon in ahile, Lily api in, Nang uva ahile, khovah masang in hung lhung lhon in lang, gari alutna chan chu napa in nahung lamto lhon ding ahi, tin, amanin jong lekha amu lhon phat in, jinga che ding chun akigo lhon tan ahi. Hiti chun, jan ahin amahon jong poh ho akisem un, jinga kipatdoh ding ati jeh un, matah a chun jan chu akicholdo tauvin ahi. Hiti chun, ajing ahin amahon jong gari khat ana kilah un, apute khosung lang thinglhang lang chu ana jon tauvin ahi. Hiti chun, nilhah khojin ding kon, nisa lhum mang ding kon ahin, gari alutna chan chu ahin phah un, amahon jong thinglhang lampi ajotna ding chu ave un ahile, song chung laitah a Lily apu ana touva ana ngah u chu ahin mu phat un, amaho jong Lily apu umna lang chu ajon phei un, akimuto phat un, Lily apun jong, Themkhat hi kino jep u hite, kho in nei jin lhah kah un, khosung hi lhungdoh u hite. Chuti hilouva ahile, lamkah a boina itoh thei u hin, hijeh chun kino jep u hite, tin, ahinla Lily anu chun, apa in hitia asei chu agel in ahile, khothim masanga khosung lhun ding ati chu adatmo lheh jengin, aman jong, Hepa, ipi nasei na ham? Khothim masanga khosung lhun teitei ding nati chu, atin, apa chu aledoh in ahile, apan jong, Ahipoi, seithei louva aboi thei thil khat aumin, hijeh chun in ilhun phat uleh seipeh tauvinge, kino jep u hite, atin, amahon jong khosung lang chu kino tah in ahin jon tauvin ahi. Hiti chun, lamkah lah ahin Lily chu chapang ahi jeh in, lel chu ahin lel in, apa chun Lily chu ahin pui in, lamkah a kho ahung jin pah diu ahet phat in, Lily apun jong gobong meivah ahi ahin bah in, hiche gobong meivah chu anung pen a pang Michael chu apen, aman khat akichoi in, achanu jah in, Najipa anung pen a pang ahin, chule nangni naosen toh hilai muna kona ipi kit najah jongle nakihetmosah lhon ding. Khosung ilhun kahse un, najipa nunga napan lou ding. Chule kei masanga jong nahung pan lou ding ahi. Chuti hilouva ahile iboi lo teitei diu ahi atin. Alangkhat a Lily anun jong agelin ahile apan hitia asei chu kidang jong asah in, ahinla khothim lhah ding kon ahi jeh chun, thinglhang ma ahi jeh in, Michael le ajinun jong gancha hangto khat khat hi um hinte atin, hijeh chun aban chu ima dong be louvin, kino tah chun khosung lang ahin jon tauvin ahi. Hiti chun khosung alhun jou uva hin Michael ajinun jong khosung chu aven ahile, nidanga ana chen laiya khothim lhah jouva patna khosung lah a nungah gollhang ho vah le le uva, chapang ho jong khosung lailung lah a kichem le le chu khosung chu adap jin in, chule khosunga in ho a kona chun jong thaomei vah hihen, candle akivah jong amu tapon ahile, aman jong inchung ho le khosung athip chet phat na chun, lungdong tah chun khosung chu ave le len, apan jong, kino jep u hite, in hi del pai pai u hite tin, amahon jong in lang chu apeh peh na ajon suh un, in aphah phah uva chun Lily apun jong in kot chu thum vei avengin, abeh jou u chun, kei kahi bouve, kot nin honpi un, kahung lhung tauve ati phat na chun, inchunga kona chun Lily api chun kot chu kining louva ahin hongin kot ahon jou jouvin, Lily apin jong ajipa le atanu le achate ni amu phat na chun, inchunga gangchel a akolut un, inchung alut lhah jouvun, kot chu abon tup chet un, inchunga atou pet laitah un, Lily anun jong anu le apa koma chun, Henu hepa, iti ahile masanga jong hilai khosunga kana um laiya, kho ahung thim lhah phat le khosunga mi husa kija jeh a, khosung mipiten candle le thaomei akivah uva, chule khosunga nungah gollhang hon jong khosung lailung lah a lhummei ase uva, ana toukhom jiu chu tuchung kahung phat in, khosung hi adap jin jonin, koima husa gin jong kaja tapoi tin, anu le apa chu adong tan ahile, anu le apan jong thil khat asei gotna aseidoh thei lhon lou banga chun, amaisu lhon chu ajat chom lhonin, chomkhat jouva hin anu le apan jong hiche thu hi koima kiseipeh lou ahin, khosunga dan kisem ahin, hiche dan jui lou chu boina atoh lo jeh uve. Chule thina thei jong atoh jeh un, hijeh chun nangni le nachanu in nahet ding uva pha chu ahile, tua kho ahung jin lhah jouva kipat le khosung mipite koiman kot hi kihong ngam ji lou. Chule khosunga patna iti husa ijah jongle, khosung mipiten kot akibon tup chet uva, ina patna koima akipotdoh ji poi. Chule nangnin jong kho ahung thim lhah a pat le polanga napot lhon lou ding. Ipi ti henlang, ipi boina nei lhon jongle chun, jan asot nunga lha ahung sohdoh phat le, in kot hi nahon lhon a, polanga hi napot lou hel lhon ding ahi. Chule nachanu hin ajun ajoh jongle polanga napotsah lhon lou ding, inchunga hi nathahsah lhon ding ahi tin, eiho dinga hamphatna ahi theina din, dan hi jui teitei lhonin, dan hi najui lhon louva ahile, iboi lo teitei diu ahi tin. Hichun Lily anun jong, ipi ti ham, nidanga hilai muna kana um lai chun, khosunga la ima akisei pon, dan jong aum pon. Tunung sunga kacha toh kaji kahung kipuiya kahung phat in, dan hi ajat chom chom aumin, ipi dan nasem u ham tin adong tan ahile, apan jong, hiche dan hi jui phot phot un, kacha le kaji toh damsel a inlanga kakinungle nom in nati lhon le, kathusei hi nangai teitei diu ahi tin. Chomkhat jouva chun Lily apin jong, nang nauva nachol diu ahin, jan hi kichol tau hite tin. Hichun apun jong, chuti ahi a ahile, eihon jong dan hi jui paipai hitin, kichol tau hite tin. Hichun apun jong Lily api koma chun, khothim lhah masunga chu ahcha chu namat doh hinam atin. Apin jong, henge, inchunga kahen e, nangin bol thei thei chu hin bol tan atin. Alangkhat a amaho jong room sunga langa chun alelut un. Lily anu vang hi alungthim tuntun jeh chun, imu louva chun apa thilbol chu ahin ngah in ahile, apan jong inchunga ahcha chu aman in, ahcha chu amat jouvin, alol chu a-at in, ahcha thisan chu inkot ho le invel ho chu anu lele in, insung ho chu akaithang jen jun in ahi. Hitichun, inkot ho anu jouva chun, ahcha pum chu ong hom kah a konin, polanga chun apaidoh in, room sung langa ahung kile in ahile, achanu in ama ana vet chu amu phat in, Lily anun jong, Hepa, ipi dinga hitia chu nabol ham, tin adong tan ahile, apan jong, Tuni nangho nahung lhun jeh uva, ahcha hi tujan ikicholdo theina diuva, athi a hi kikithoi ahi e. Chun, room sunga lut hitin kikicholdo tau hite, tin amanin jong room lang chu ajon lut un, jan chu akicholdo tauvin ahi. Hitichun, jana kicholdo nung uva hin, Lily anun jong inkot akibeh gin chu a-imutna a konin ahin chan. Ama jong inkot akibeh gin chu ajah jah in, lupna a konin imu lha thei louvin, amit chu aga hahdoh in ahile, kot chu thum vei tobang akibeh jou chun, polanga kon ahin, mi khat in poh cheh cheh a, ngam cheh cheh a thil aneh gin tobang hi ahin jah in, aman jong hiche gin ajah jah chun, lupna a kona alungthim toh ahile athoudoh in, insung lang ajon phei in, kot phung aphah phah chun, polanga kona thil gin ajah chu angai in ahile, aman jong inkot abana polanga kona chun, thil khat mi khat in aneh a, poh cheh cheh le ngam cheh cheh a aneh banga agin ahin jah phat in, Lily anun jong alungthim jeh chun, kot aning lang khat a kona chun, ol ol a ajon phei in, ong hom kah a kona chun, polang chu aga ven ahile, apa in nilhah a imut ding kon uva, ahcha atahsa, ong hom kah a kona polanga apaina mun a chun, numei khat asam bah thethu a, tol a atou mun a, ahcha chu akimat a, agam a ahetna, agol achang ho jong ngam suhsuh na aneh chu ahin mumu in, ama jong akichat toh ahile, apehpeh na chun ong hom kah a avetna a konin, atouna a kona chun akinungtol in, hitia ama jong insunga kicha tah a aum pet laitah ahin, room sunga kona apa ahung doh in, apa chun, Ipi nabol ham? Jan sot nung le hilang mun hi naphat lou ding, chule inkot jong nahon lou ding ahi, tia kasei chu dan chu jui teitei in, chen lang kichol tan, nalel ding ahin, nachanu birthday jong anai tan, nachanu birthday jou le dama nakile doh nom lhon a ahile, dan hi palkeh hih beh in, atin. Hichun Lily in anun jong, Hepa, tutu a ong hom kah a kona polanga numei khat kamu chu koi ham? Nilhah a imut lhah ding kon uva, ahcha natha a polanga napaidoh chu ama chun aneh in, agol le achang ho jong ngam suhsuh na aneh e. Einung ngat jeh in amaisu kimu thei pon, koi ahi akihepoi, tia asei phat na chun, apa chu amaisu ahung kikhel in, ati chu akithing in, apan jong, Room a kile ta hite, chuti ahilouva ahile, thilpha chu kaitoh poi, atin. Lily anun jong apa maisu chu aven ahile, apa maisu akikhel tutul a, atahsa akithin chu ahin mu phat in, thil khat vang aboi um e ti chu ahin het phat in, apa chu dongbe talouvin room lang chu ahin le jot tan ahi. Hitichun, jingkah ahung vah jouvin, amaho jong ahung thoudoh un, insung lang chu ahin jon phei un ahile, apa in inkot na a thisan anu chu ana not mang chu ahin mu un, amahon jong, Jingkah a netau hite, tin an chu ane khom un. An aneh jouva hin, Lily anun jong apa le anu jah a chun, Henu hepa, jing hi kachanu birthday ahitan, tuni hi khosung ho a gavah lele uvinge tin, amahon jong in chu adalhah un, khosung lang chu agave lele un, jan lhah a athilmu le khosunga dan um chu agelin ahile, Lily anun jong adih theilou thil khat aum hi chu ahin het phat in, ajipa chu aseipeh in ahile, ajipan jong ajinu thusei chu atahsan pon, ahinla ajinu in, khosunga miho gadong lele u hite, kapan la eiseipeh nom pon, khosunga ipi jeh a dan asem uva, jan ahung hi phat le koima polanga pot ji lou ham, hiche hi gadong phot phot hite tin, amahon jong khosung noi langa in khat chu ajon phei un, in a chun alut un ahile, nupi khat hi ana um in, hiche nupinu koma chun Michael le ajinun jong khosunga dan um le jan phat le koima polanga apot ji lou le jan lhah a athilmu chu Michael ajinu chun nupinu chu aseipeh in ahile, nupinu in hiche thu ajah jah a chun nupinu maiso chu ahung kikhel in, atahsa le a-o kithing detdut puma chun, aban hin sei tahih un, hilai a pat na nei dalha jing un, in a pat kinungle jing un atin, hichun Lily anun jong nupinu koma chun, ipi thilsoh mong mong um ham nei seipeh in atin ahile, nupinu chun, aban seibe tatan, ka in uva athu nasei jong, nilhah le ipi ti ding ham kakicha e tin, in a pat na chun nupinu chu polanga alhaidoh paipai tan ahi. Hichun amahon jong nupinu umchan chu ave un ahile, nithei sah lou phat un, in a kona chun ahung kiledoh un, in lang chu ahin le jot kit tauvin ahi. Lamkah a chun Lily anun jong Michael koma chun, khosung hi ipi ti mong mong ahi didem, hiche thu idoh popo uva ahile koima in asei ngam pon, chule kapa jengin jong sei jong asei ngam poi atin ahile, ajipan jong adonbut in, eiho dinga apha chu ahile, ichanu birthday iman khom uva, iman jou phat le ikile paipai ding u chu eiho dinga apha ahi. Ipi hile, aban hi dong be da tau hitin, jing hi ichanu birthday ding hi gel jo tau hite tin, amaho jong in langa chun ahung kile tauvin ahi. Hiti chun, kho ong jing lhah jou hin, khosung mipite chun inkot ho akibon tup un, in chunga avah thei jouse chu ahin that un, jan chu amaho jong akicholdo tauvin ahi. Hiti chun, jan sot langa hin, Lily anun jong polanga kona hin, mi husa gin le mi avah lele gin tobang hi ahin cha in, a imutna a kona chun amit chu ahin hahdoh in ahile, polanga mi khat kinuh dehduh a akah gin chu ahin chan ahile, aman jong hiche gin ajah jah a chun thipchetna angai in, hiche numeinu chun lhase tah le lainat tah banga chun akah chu kapdoh vah thei louvin akinuh dehduh in, Lily anu jong alungthim toh ahile, alupna a kona chun athoudoh kit in, inkot lang chu ajon phei in, aman jong nilhah a imut ding kona apha in, inkot hi hon lou hel dinga ana sei chu ahin geldoh phat in, inbang hom kah a kona chun polang chu aven ahile, nupi khat khosung lailunga akive lele chu bang hom kah a kona ahin mun, aman jong nupinu umchan chu aven ahile, nupinu chun khosung lailung lah chu ave lele in, chomkhat jouva chun lhase tah chun akap in, khosung noi lang chu ajon suh tan ahi. Khosung noi lang ajot suh chu Lily anun jong amu phat in, alhum mang gei chan chu ave mang in, alhum mang jouva chun bang hom kah a avetna a konin ahung kile in, room lang chu ahin jon phei in ahile, anu le apa room kot lai tah a, apa in ana din a ana vet chu ahin mu phat in, apan jong, hoiya nache ham, inkot chu nahon ham tin adong tan ahile, Lily anun jong, kahong poi, kajun suh a ahile, jun tha dinga insung lang hi kajot paipai ahi tin, apan jong, aban hung kile doh ta hih in atin. Lily anu chun, nupinu chun ipi angaito hidem, ahilouleh ipi boina anei jeh a, jan sot lang hile khosung lailung hi ave lele jeh a, chule khosunga, khosung mipi ten akichat u ahidem tin, lungdong tah a agel pum a chun, lupna chunga chun akijam lhan, akilhimin ahile, hetman louva chun ana imu lhan. Jingkho avah lhah jouvin, amahon jong achanu apen nikho chu apu le api toh thakhat na kipah tah in ahin mangkhom tauvin ahi. Hitichun, nilhah lang ahin amahon jong Lily a birthday chu aman chai phat un, jinga kiledoh ding ahi phat un, amahon jong poh ho chu akisem un, poh ho akisem chai phat un, khojin lhah nung ahin, anu le apan jong kot ho chu ahin bontup un, kot ho abontup chai phat un, khosung chu adap jen jun in, athip chet jengin ahi. Hitichun, jingkah le matah a kipatdoh ding ahi jeh un, amatna thei chan chun, jan chu akicholdo un, jan sot nung lang ahin, Lily anu jong jan nomtah a a-imut pet laitah ahin, in kot akihon gin chu ahin jan, amit chu aga hahdoh in ahile, amit ahahdoh jouva chun, in chunga kona polanga mi khat aga potdoh gin chu akeng khonung gin ahin jan. Hichun Lily anun jong mi khat apotdoh gin tobang ahin jah jah in, alupna a kona chun athodoh in, akoma achanu le ajipa chu aven ahile, achanu alupna mun a chun ana um tapon ahi. Achanu amu lou phat in, alupna a konin athodoh in, inchung lang chu ajon phei in, achanu chu ahin ve lele in ahile, in kot kihongsa a aum chu ahin mu phat in, aman chu apepen a in kot lang adel thon. In kot aphah phah a chun, in kot a konin polang chu aga ven ahile, khosung lailung langa achanu Lily ol ol a ache phei chu ahin mu phat in, Lily anun jong apa thusei chu geldoh talouvin, in kot chu akhel lha paipai in, achanu umna lang chu ajon tan ahi. Hitichun, polang aphah jouva hin, Lily anun jong achanu nung chu ol ol a ale jui in, achanu ajui jing lai chun, achanu jong khosung noi lang chu ol ol a ajon suh in, aman jong achanu chu amin a akouvin, hoiya che ding nati ham, tin adong tan ahile, achanu chun ama umna lang kiti chu ahin levet pon, khosung noi lang chu ol ol a ajon suh in ahile, anun jong achanu nung nung chu ol ol a ajui suh tan ahi. Hitichun, jingkho avah lhah jouvin, Lily apute in kot chu polah lah in ahung kibeng in, polanga kona chun, nupi khat in kot neihonpi un, kot neihonpi un atin, Lily apun jong ahin jah phat in, in kot lang chu ajon phei in, in kot chu ahong tan ahile, nupi khat in tuibel akichoi chu ahin mun, nupi nun jong Lily apu koma chun, nachanu le natunu athisah in, tui akikhaina ringbel koma kahin mudoh un. Hijeh a chu nang apepen a in lang hi kahin del a kahin hetsah ahi, atin. Lily apu in hiche thu ajah jah a chun, in kot a pat na chun akinungle in, room sung langa chun alhailut paipai in, room sung chu aven ahile, room sunga chun achanu le Lily atunu chu ana um tapon ahi. Hichun aman jong apehpeh na chun Michael chu athokhang in, "Chapa, najinu le nachanu hoiya um hitam?" tin adong tan ahile, Michael in jong ajinu le achanu amu lou phat in, "Jan ki imut kah a kachanu le kajinu hoilai suh hitadem?" tin. Hichun apun jong, "Nalupna a kona thoudoh inlang, khosung mipiten tui akhaina mun lang khu jon ta hite," tin. Apehpeh na chun Lily apu le Michael in jong tui kikhaina lang chu ajon suh lhon in, amun aphah phah lhon a chun khosung mipite mi themkhat ana kisuhkhom uva, ringbel kom ana vet chu amu phat un, amanin jong ol ol a anailut lhon in ahile, mipi ho kisuhkhomna aphah lhon a chun, gal a konin ringbel aning lai tah a, achanu le ajinu athisa a ana um chu amu phat un, amanin jong apehpeh na chun adel lut lhon in, achanu le ajinu tahsa chu ave lhon in ahile, angong lai tah chu gancha in ape bang a chun apop dehduh in, atahsa cheng chu thisan bei bangin, apum chenga adang dehduh in, a-oi ho chu akikhuhtel dehduh in, a-oi sunga agil le athin le alung ho chu khatcha ana um tapon ahi. Hichun Michael in jong aji le acha hi tia, athisa a agil le atahsa ho jong umlouva, dang dehduh a ahin mu phat na chun, khosunga nupi ho le upa ho chu akihoulhih un. Hiche vang hi nupinu tha chu hi teitei ding ahi tin, mipi chu akiveto un. Abon uva akichalou koima aumpouvin ahi. Michael chu ajinu le achanu athi dan amelset val jeh chun kitim jou talouvin, adinna a kona chun akaplhan. Khosung mipite anga chun, kachanu le kajinu hin ipi bolsetna le suhkhelna anei lhon jeh a thina chan gei atoh ham, tin adong tan ahile, khosunga nupi ho le upa ho chun hiche thu ajah jah un, aumnauva kona chun akinungtol un, amahon jong thilong chu a-otdoh tauvin ahi. Hichun Lily apun jong Michael koma chun, najinu le nachanu in dan hi apalkeh lhon jeh a, amani hin thina chan gei atoh lou ahitai. Kei themmo ahi, nei ngaidam in. Kachanu le katunu ka-it val jeh in, a birthday nikho a kamu nom jeh in, hilanga nungdok phatchahna kana nei jeh in, tunin naji le nacha ahinkho nachan lo tai. Kei themmo ahi, tin. Hichun Michael in jong, khosunga hi ipi thilsoh mong mong um ham, neiseipeh uvin. Khosunga hi dan jong nanei un. Hiche dan hi apalkeh keh in, ipi jeh a thina chan gei itoh thei ham. Keiman kajinu le kachanu phu kala a, hiche thilsoh hi kasuhmang paipai ding ahi, tin. Ajinu le achanu thilong chunga chun akihahsel tan ahi. Hichun Lily apun jong, chapa, phat ivai gei kah un, naji le nacha hi atahsa hi vuidoh paipai tau hite, tin. Amahon jong nilhah lang hin Lily le anu tahsa chu ahin vuidoh paipai un. Lily apu le apa jong in langa akile nung lhon in, Michael chun Lily apu koma chun, hepa, kajinu le kacha in dan hi khosunga apalkeh maimai lhon jeh a, thina chan gei hi iti atoh thei lhon ham, tin adong tan ahile, Lily apun jong, chapa, hiche thu hi seilou dinga kakigot ahin, ahinla najinu le nachanu phu la ding mong monga nakigot lhah ngam hinam, tin adong tan ahile, Lily apa Michael in jong, henge, tun kaji le kacha kakineppi pen chu thina chan gei atoh thei a ahile, kathi masangin hiche thilsoh hi kasumang nom in, kacha athahna hi ken jong kasumang nom e, tin. Lily pu chu adonbut tan ahile, Lily pun jong, chuti ihi a ahile, kum 10 masanga thilsoh chu keiman naseipeh tange, tin. Insunga ahcha khat chu amanin, ahcha chu alol a anin, aat jou chun, alol a kona thi hung valha ho chu gobong khat na adoh in, gobong a ahcha thisan chu ahin don in adon jouvin, Lily apun jong, chapa, hiche thisan hi keiman athu kasei theina ding le mihem thisan ne thilhanu chun eitoh khah theilouna dinga thisan hi kadon ahin, tun nang hi naseipeh tange. Khosung mipiten dan kasem u hi dan maimai ahipon, hiche dan hi ajui lou lou chun thina chan gei itoh thei ahi. Tun naji le nacha in dan hi apalkeh lhon jeh a, thina chan gei chu atoh lo lhon ahitai. Kum 10 masanga hin khosunga chen dan jong anom in, chule khosung kivaipoh dan jong anop jeh in, amun hi mi jousen anop dan asei jeh un ahile, khosunga mi ahung chenglut jeh un, khosunga mi ahung ha chenglut phat un, in jong kana tam cheh cheh un, hijeh chun khosung chu ana nom cheh cheh in ahinla, kum khat jou ho ahin, nupi khat hi khosunga ahung chenglut in ahile, ama ahung chenglut na pat in khosunga naosen ho hi adam thei tapon, ani ni a chun naosen ho hi ahung thi pan tan ahile, naosen ani ni a khat khat na ahung thi phat ahin, khosung mipiten naosen aha thi val phat in, khosunga kaose namse aum ding chu ginmona ahin nei phat un, khosunga gollhang ho le upa chingthei jep ho chun khosung hi ahin chon lele un, ahin kho lele un ahile, khosunga ahung chenglut thah nupinu in a chun thil dang jat chom chom ho hi ahin mudoh un, chule doithu nasap ji ho hi ahin mudoh phat un, khosunga gollhang ho le upa ho chun nupinu chu ahin man un, thudohna anei un ahile, nupinu chun khosunga naosen ho jouse jong ama tha ahi dan le kau ahina tha anei theina dinga doithu jong asap ji ahi dan chu aseipeh un. Khosung mipiten jong naosen thatna ahin hetdoh phat un, nupinu aheng changa khailih ding chu pha ahin sah tauvin ahi. Hitichun khosunga gollhang ho le upa ho chun nupinu chu khosunga akai lele un, naosen thatna le naosen thisan choma le doichoi chu kei kahi bouve tin khosunga asap phong lele sah un. Khosung avelsah jou phat un, khosung mipiten nupinu in asap le athusei chu ahin chah phat un, naosen ana thapeh ho a insung mite chun sunga seplih utin, khailih paipai tau hite tin amahon jong khosung mipiten asap phong phat un, ama chu khosung sah langa gammang sung langin ana puitou un. Khosung mipite akisukhom jou phat un, khosunga gollhang ho le lamkai ho chun ama hin atoh dungjuiya gotna chu ipi ti kisan ding ham, khosung mipite in hin seikhom uvin atin, khosung mipiten jong sung khat cheh chu akiman un, ama hi se a, selih pailouva khailih paipai ding ahi atin, mi konkhat chun ama hi athi jou phat hile ahcha thisan ahiloule gancha thisan toh vui thau hitin, alha hi kicholdo theilou le alha hi genthei tah in lhau hite tin, khosung mipite in pha ahin sah phat un, nupinu chu mongphung a chun ahen beh un. Khosung mipiten sung khat cheh a akiman un, nupinu chu ahin sep pan tauvin ahi. Hitichun nupinu athi deh chet phat in, khosunga lamkai hon jong tun gotna akipeh dungjuiyin, ama hi khailih tau hite tin, mongphung a chun khao chu ahin vo un, khailih ding ati un ahile, nupinu chu khosung mipite anga chun, hiti hin neibol hih beh un, keiman khosung hi dalhang katin, avela kahin chotlut talou ding ahi tin, khosung mipite anga chun ataovin ahile, khosung mipite vang chun ama thusei chu iman ana la tapouvin, ada chamlouva chun nupinu chu mongphunga ahin khailih paipai tauvin ahi. Nilhah langin khosung mipiten jong nupinu atahsa chu leiko ahin lai un, mongphung noi chun gancha thisan le alha hi akicholdo theilouna dingin leiko dongtah a chun atahsa ahin vui tha paipai tauvin ahi. Hiche ni a patna chun khosung mipiten mongphung umna chu ana nai ngam jipon, chule koima in jong ana pha jipon. Nupinu athi jouva pat in khosunga naosen ho jong adammo a ana um tapon, chule athi jong ana um ji tapon. Ahinla kum khat jou ho ahin, gollhang mi ni hin ahcha khat ana kimat lhonin, nupinu akivuina mongphung umna lang chu ana jon phei lhonin, mongphung noi chun aloipa chun, Golpa, hilai muna ana kivuinu chu ahcha thisan toh avui thau hilou ham? Ahcha hi alol at hitin, ama hi alha akicholdo theilou natin, ahcha thisan hi alol at hitin, matkhumsahna hite tin, amanin jong, hinge, naosen thatna chu ama jong gotna kipe ding ahi atin, ahcha chu alol ahin at lhonin, athisan chu nupinu alhan chunga chun ahin vatkhumsah lhonin ahile, thisan avatlhah toh kitoh chun akom ajet lah ho chu hui anung lele in, gollhang teni chun ima gel thupi louva chun ju chu adon lhonin, ju toh sa chu ahin mekhom lhonin, nomtah chun mongphung noi chun aumkhom lhon tan ahi. Jingkah ahin khosung mipiten jong natong dingin mongphung umna lang chu ahin jon touvun ahile, mongphung mun aphah phah un, mongphunga gollhang teni ana kikhailih chu ahin mu phat un, amahon jong apetpetna adel lut un, mongphung mun aphah phah un, gollhang teni tahsa chu ave un ahile, gollhang teni tahsa chu adang dehduh in, angong chu gancha in akipe bangin adel dehduh in, a-oi ho jong gancha in akhut tel dehduh a, agil ho aneh achai banga chun agil le alung ho chu ana um tapon ahi. Khosung mipiten jong ahin mudoh phat un, abonun koima akicha lou chu aum pouvin, amahon jong nilhah khojin masanga chun gollhang teni thilong chu ahin lalhah un, thise a thi ahijeh chun amahon jong gambang sunga chun atahsa chu ahin vuiden paipai tauvin ahi. Hitichun nilhah khojin lhah jouva hin lha ahung sohdoh in ahile, khosung lailunga phat in nupinu akisei lih ding kona apen banga chun khosunga nupinu pen gin ahin jah un, khosung mipiten jong nupinu pen gin kahin jah phat un, inkot cheh chu kakibon tup un, insunga konin kangai un ahile, nupinu apen gin chu khosung akithong jengin ahi. Jingkho ahung vah lhah jouva hin khosunga chapang kum 10 ho bep mi thum athisa in ahin mudoh un, athi dan chu ave un ahile, mongphunga akikhai lih teni thi banga chun chapang ho tahsa chu adup dehduh un, angong chu akipet tel dehduh in, a-oi chu akikhut tel dehduh in, a-oi sunga agil le alung athin ho chu khatcha ana um pon ahi. Hitichun jingkho ahung vah lhah seh le gollhang nunga chapang khosunga athisa a ahin mudoh jing phat un, khosunga lamkai hon jong lhang chu ahin samphong un, khosung mipite kakisukhom un ahile, khosunga lamkai hon jong kho ahung thim lhah a kipat khosunga koima ivahdoh lou diu, inkot ikibon tup chet diu, in a pat a koima potdoh lou ding, khovah lhah gei chan a in a pat a apotdoh chu thina chan gei atuh ding ahi. Ajeh chu khosunga hi nupinu lha hung lang ahin, alha hin khosung hi achon lele jeh in, mihem thisan ahol lele jeh in, polanga apot jouse chu thina chan gei ituh thei ahi, tia asah phong phat un khosung mipiten jan ahung hi a lha ahung sohdoh phat hile, inkot kakibon tup cheh jeh un, insunga avah thei jouse kathat mit jeh un ahile, khosunga koima athi ana um tapon. Hiche ni a pat a khosunga dan hi kahin jui paipai u ahin, hiche dan ana jui louva in a pat a apotdoh jouse chu jingkah le athisan, naji le nacha namu banga chun kamudoh jeh uve. Hijeh a hi khosung mipite jan ahung hi phat hile, mi jouse kicha a polanga pot ngapcha koima um ji lou ahin, mihem thisan ne kaose thilhanu hi alha ahat val jeh in, mihem ten thaneina a kijo lou jeh in, dan hi kahin jui paipai u ahitai, tia aseipeh phat a chun Michael in jong, Hepa, chutia ahile ama hi alha asuhmang nading alampi khat um ding ahin, alampi chu nahet lou ham, tin adong tan ahile, Lily apun jong, Henge, alampi khat chu aumin ahinla, alha asuhmang nadinga khosunga gollhang ho jong akipedoh un ahinla, hiche thil chu abol jou lou jeh un, thina chan gei atoh jeh un, athilong jong kimudoh louvin amang paipai ji tai. Mi konkhat in aseinavin, hiche thilhanu chun alha hi alah paipai a, ama banga alhat khompi hidingin jong mipi chun ginmona kana nei ji uve. Hiche ni a pat chun koiman lhagao asuhmang nadinga pan la ngam tuchan a koima ana um tapon. Nang jong kigel lhah in, hiche thilhanu hi athaneina ahat jeh in, mihem ten ama asuhmang nadinga hi ihinkho kipehdoh angai e. Hijeh a chu kei jong tuni chan a khosunga gollhang hon ana jo lou jeh un, khosung mipiten kathaneina hi eina kisonpi jou tapon. Hiche nikho a pat na chun khosung mipiten tahsanna einei tapouvin ahi. Nang jong nakigel lhah a ahile, nangma thu ahin, asuhmang nading vang alampi khat aume. Nakigel lhah a ahile kaseipeh ding, nakigel lhah louva ahile kaseidoh lou ding ahi, tin ahile, Michael in jong, Henge, kaji le kacha thatna chu kasuhmang nadingin kahinkho jong kaphal e, tin. Hiche phat na chun Lily apun jong, Chapa, chutia ahile, kho ahung thim a jan sot nung lang le lha ahung sohdoh phat teng, hilai mun a pat na nupinu kivuina mongphum nalang chu najot ding. Mongphum mun aphah tengle nupinu akivuina chu nalaidoh ding. Nupinu agu le chang ho chu meiya nahallhah ding, nahallhah jou phat le avam chu gobong khat a nahetlut ding. Gobong chu nahin lechoi ding. Gobong chu nupinu alha akhang khanga amanna dingin gobong chu tui lhohsah angai e. Ahinla nachena ding hi thilbai ahipoi. Nache a patna nanung langa nakile helou ding. Nanung langa ipi git ja jongle chun nakile hi a ahile, nachena chu panna bei hiding, nang jong nathi paipai ding ahi, tin ahile, Michael in jong, henge, nupinu lha hi kasuhmang thotho ding ahi, tia akihahsel phat a chun Lily apun jong kelcha kang khat chu amanin, ahchal kangpeh khat chu amanin, ahchal akangset khat le kelcha kangset khat chu alol a anin, aman jong gobong a chun athi chu adoh in, Lily apun jong gobong sunga thisan chu phui asop khum in, phui asop jou phat in, Michael jah a chun, chapa, ahcha thisan hi hiche thilhanu chun natohkhah theilouna ding ahin, kelcha thisan hin namasanga ahung kilah theilouna ding le nasuhkhah theilouna ding ahin, hiche thisan hi nangin natahsa chung chu nu tan, tin gobong a thisan um chu apen. Michael in jong gobong sunga thisan chu atahsa chung jouse anu in, anu jou phat in, Lily apun jong gobong khat chu apen, jan ahung sotna lha asuhdoh jou phat ahin, Lily apun jong, chapa, nakitepna bangin hin nolso tan, atin, gobong meibah khat chu apen. Michael in jong gobong khat le gobong meibah chu akiman in, in a patna chun khosung sah langa lampi lang chu ajon tou tan ahi. Hitichun Michael in jong in akhel lha a, khosung aphah jouva pat ahin, anung langa patna mi khat in ahin jui tabang a chun ahin, aman jong anung langa kile helou a chun lampi lang chu ahin jon phei peh in ahile, khosung akhel lhah jouva pat ahin, anung langa patna chun poh lah lah a mi khat in ahin jui tabang le anung lele ahin phah tabang a chun ahin, Michael jong anung langa kinung hei ding bou chu alunga aum jin, ahinla Lily apu in, nakinung hei a ahile nathilbol jouse panna bei hiding, nang jong nathi paipai ding ahi, tia aseipeh chu ageldoh phat in, anung langa thil git ajah ho chu akihetmosah in, anung langa le kinung hei ding chu alunga aum vangin akihei tapon ahi. Hitichun gammang sung lah ahin phah jou ahin, Michael in jong anunga pat in ajinu asuh in, Heo, na kasa val e, nei huhdoh o, nei huhdoh o, heo, nei huhdoh in, tia anunga kona ahung kisei ajah phat in, Michael jong alamjot chu ahung kingan. Ajinu asuh ajah jah chun, anung langa le kinung hei a ajinu vet ding atin ahile, alunggel a chun, Lily apu in, nanung langa patna ipi gin ja jongle chun, nakile hei a ahile, nachena panna bei hiding ahi, tia asei chu ahin geldoh phat in, ajinu asuh ajah chu akijah mosah in, amalanga kal ahin song ben ahile, kal ason toh kitoh in, anung langa kona ajinu asuh chun, ajinu chu ahapen a ahung pengin, ahinla Michael vang anung langa akile hei tapon ahi. Hitichun Michael in jong ichan ham aphah jouvin, ajinu asuh ajah chu aja tapon. Kal ijat ham aga song ben ahile, anunga pat in achanu asuh a konin, Hepa, na kasa val e, nei huhdoh in, hepa, na kasa val e, tia akap pumpum a apen gin chu anunga patna ahin jah chun, Michael in jong achanu in, Hepa, nei huhdoh in, tia asei chu ajah phat in, Michael jong akitim jou tapon, alamjot chu jot be thei talouvin, amun a chun ading tin in, anung langa kile hei a achanu huhdoh ding bou chu alunga aum in, achanu kap gin le apen gin a kona chun amitlhi ahung puldoh in, ama jong le kihei a achanu huhdoh ding ati laitah a chun, jingkah ahung thodoh a, achanu thisa a amu chu ahin geldoh phat in, anung langa le kihei talou chun, Michael in jong anung langa le kihei talou chun, Amalang chu ahin jon pen ahile, kal thum asondoh jou hin, anunga patna achanu asu aja chu aja tapon ahi. Hitichun, Michael in jong agal lang chu ajot jing laiyin, gal a kona mongphung umna ahin mu chun, aman jong kino tah chun mongphung umna lang ajon phei in, mongphung umna aphah ding kona chun, hui chu anom a anungle len ahile, hui anun a chun, gobonga meivah akichoi chu ahin mu lih ding phat in, Michael in jong Lily apu in ana seipeh chu ahin geldoh phat in, mongphung noi chun gobong meivah chu ahin tungin ahile, akom lah a hui lama anungle le chu anung tapon, thingphung ho akijep tuh lah lah jong athip chet tan ahi. Hichun aman jong mongphung noi chu aven ahile, nupinu lhan chu ahin mu phat in, nupinu lhan chu ahin lai tan ahile, alai pet lai tah chun, anunga patna hin achanu le ajinu apen kin chu ahin chaphei peh in, ahinla anung langa le kinung heilou chun, lei chu ahin khuh khut in ahile, nupinu gol le chang ho ahin khuhdoh jou ahin, aman jong mongphung umna lang chu ale jot kit in, mongphung noiya meivah chu ahin kipat in, aman jong nupinu gol le chang chu ahin hal tan ahile, ahal pet lai tah chun, aumna vel chung lah a konin, nupinu natna sa athoh petna apen kit chu gammang sung kithong jen jun in ahin cha tan ahi. Nupinu pen kit ajah pet lai tah in, aumna vel chung lah a chun huiseh nungle len ahinla, Michael kiti chu hui ho chun amut kha pon ahi. Hitichun, nupinu gol le chang ho ahal chai jou chun, nupinu lhan khosunga konin sum-eng phabep pi hi ahung lengdoh un, sum-eng ni chu Michael umna lang sanga ahung lengin, Michael chunga chun sum-eng ni chu chun achuh jouvin, chunglanga chun alengtou parpai tan ahi. Hitichun, Michael in jong Lily apu in asei bangin, nupinu gol le chang kihalna a avam chu gobonga chun ahin helut in, khosung langa ahin choi len, khosung lang chu ahin le jot tan ahi. Khosung alhun jouvin, Michael in jong Lily apu chu gobong apen, neisolna muna kalolhing tai tin, gobong chu apen, Lily apun jong Michael chu akisunpi lheh in, akipapi lheh jingin ahi. Hitichun, Lily apun jong gobong chu pat jangsan aveikhum in, aveikhum jou phat in, jingkah avah masangin khosung lailung lang ajon phei in, khosung lailunga kona chun lhang chu asam in, aman jong khosung mipi chu akoukhom tan ahile, khosung mipi ten jong khosung lailunga patna Lily apu asuh ajah phat un, insunga kona ahung potdoh un ahile, amahon jong ima atoh lou phat un, Lily apu umna lang chu ajon phei un, khosung mipite akisuhkhom chai phat un, Lily apun jong, tunin kachapan gal ajo tah jeh in, khosunga lhagao lang jong alang tapon, khosunga nidang banga i um thei diu ahitai, tia aseidoh phat a chun, khosung mipite chu akipah lheh jing un, Michael chu apahcha un, akisunpi lheh jing un ahi. Hitichun, Michael le Lily apu le khosung mipiten jong khosung gal langa vadung umna lang chu ajon phei un, vadung mun aphah jouvun, Lily apun jong gobong chu phui asap khum in, phui asap khum jouvin, vadunga tui chu gobong alhohsah tauvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.